Creo que la pala no trae rayos. Creo. A ver, que estoy parado media hora. ¿Qué dijiste? ¡Ay! ¡Ah! ¡Vámonos! Muy bien, muy bien. Sigue trayendo palas, viejo pendejo. ¿Qué es eso? Lo maté a la verga, loco. Bin, bin, bin. Yo voy a pelear. No, chinga tu madre por pendejo. ¿Usando la cabeza? No, señor. No, verga, no. Yo miré ahí. Escuchaba algo que me seguía. Supongo que era el gusano, entonces. Y salí corriendo. Miré el monstruo. Salí corriendo y escuché algo. Y luego me teletransportaste y no me detuve porque es que entonces sí me está siguiendo algo. Yo pensé que se te había subido el gusano a la cabeza, bro. No, señor. Ah, pues valió verga. Voy por mi linterna. Okay. Verga, ¿dónde estaba? No mames, me salvaron del gusano. El man ya se lo llevó el espectro, güey. Ya está en un mejor lugar. O 5. Ja, ja, ja. Va, lo salvé. Salvé el culo a ese perro asqueroso. Espero que me agradezca. ¡Vamos, vamos! ¡La puerta, la puerta, la puerta! Verga. A la verga, loco, de la que me salvé. Estuvo bueno eso. Perritos. ¡Verga! ¡Verga! ¡Viejo pendejo! Este. A la verga, me mata. Me mató el maniquí. No, no, no quiero tirar esta madre, güey. Me mató el maniquí, güey. A mí me mató el Johnny. Está tirando vergazos al perro. El perro, tú vas a la de la que me electrocutaste, madre. Verga. Ya, jálalo. No, jálalo. ¡No! ¡Ah! ¡Pinche perro!
compa Johnny. Gánatelo. Dale, Johnny, dale. No mames, Johnny, muy bien, loco. Y con las manos, hacemos. A ver, dime, es allá, allá, para acá, derechito, derechito, para allá. Para allá, para allá, para allá. Bueno, voy a intentar subir. Para acá, derechito. Me caí a la verga. Qué estúpido, güey. Tengo que aceptar. Ay, Jesús santo. Que soy un pobre pendejo. De por sí que no hay dinero. Lo voy a tener ahí en mis apuntes. Sote, sote, sote. Ramón, muchas gracias por... ¡A la verga! Esa parte es muy difícil, Ismael. Porque Johnny está AFK. Vamos a hacer lo que siempre se tiene que hacer. Checar el monitor. Y ver el cadáver. Ay, es que no sé. Tú puedes ir, Ismael. Confío en ti. Deja anotar aquí el minuto en el que lo vas a cagar. ¿Me rifo o no me la rifo? Claro que sí, Ismael. Rífatela. Chingue su madre. La verga. Así me morí. Él lo logró. El pule verga. Intenta picar la llave, pero porque no me deja. Hijo de excusa para... ¡Oh, güey! ¡Qué asco! Ya me intenta picarle a Mender porque a mí no me deja. ¡En vender, güey! ¡No mames! ¡Ah, no mames! ¡Cállalo, desconect, güey! ¡Desconect, güey! ¡Cállalo, desconect! ¡Cállalo, desconect, güey! ¡Desconect, güey! ¡Cállalo, desconect, güey! Ay, Diosito santo. Güey, es que te tenía el volumen. Ya volví. Desconéctala. ¿Por qué? ¿Qué pasó? Güey, Isma, ¿cómo se llama? Isma, ¿cómo se llama la regadera, güey? ¿Cómo se llama la regadera? ¿Shower? La voy a comprar. Ya, porque no han picado ahí la palanca. Debiendo comprar, cuesta 30 pesitos. Ah, bueno, ahorita la compro. ¿Qué compró este güey? Sé que habían comprado algo. ¿Que compraron? Es cierto. Pues supuestamente la Shove, pero pues ahí mintieron, era Shove en la regadera. ¿Y qué compraste? Una pala. Shower, no Shove. Ah, bueno, pues... No voy a decir nada de eso. Sí, güey, sí, fue mala mía, pues, sí, güey. Aunque pregunté tres veces, pero bueno, fue pero mía. Te dijeron, güey. Dije Shove. Sí, güey, sí, ya, pues dale, otra luna ya. De castres, loco. ¿Puedo bajar por aquí así? Creo que no. Me quise bajar. Si podía bajar por la lámpara. No mames. Me dio miedo a la verga. Casi me llevaba, güey, le salvé el culo al Jonathan a la verga. Pues no, no le salvaste el culo al Jonathan. Pues Ismael no me salvó que digamos.
¿Pero te quedaste viendo el espectro o algo así, güey? No, güey, es que yo ya la había así, no sé, cuando me volteé, güey, pues ya la había escuchado. El cabrón se estaba por ir, güey, pero además todavía se quedó mirando y ahí donde mamó. No, güey, cuando yo entré, no, yo nos fuimos, güey, de hecho nos salimos. Pues no sé quién se quedó mirando, güey, pero pues no mames, pero bueno, no fue eso. Digo que fue tu culpa. Está bueno, pero fue mío. ¿Se podrá matar? ¿Al Clayton? Ajá. ¿Sí? ¿Cómo chingas tú a toda la escopeta? Lo intentamos, a tomar y volvimos verga. Órale, va. Ahí está. ¡Dame, perro! Pégale, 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 pégale. ¡Hola, verga! Maldito Clayton a la verga. No sé. A la verga, güey. Le supiste en el boca, güey. Oye, le quise pegar. Y apenas levanté los bracitos y ¡pum! ¡Salí, verga, güey! Traía escopeta, sniper, tú que... ¡No mames, loco! Ya, ahora sí. El perro, ¿sí? Ya doy. Jálenle, pues. ¡Ay, se metió! Panales, son dos. Panales. ¡No mames, me mató el perro! ¡Me mató el perro, chinga tu madre, güey! Se murió el Kylo a la verga. El otro panal, no mames, güey, 200 bolas. Es que este verga, wey, también se queda ahí, loco. Se murió y perdió un objeto a la verga porque llevaba un objeto el güey. Ah, perdí la caja registradora. Te culpo a ti. A ti te culpo. Report to the company building immediately to sell your scrap metal and other goods. You have 0 days left to meet the profit quota. You can use the terminal to route the autopilot to the company building. De 220 a 110. Yo tengo casi mamaro a la verga. La caja registradora aquí está. Me fui a enojar en el rincón, fui a darme un espacio para relajarme, contar hasta 10 y nunca hablar enojado, porque cuando uno habla enojado siempre termina arruinando las amistades. Te culpa a ti. No. Me atoré. Valió verga. Estaba limpiando muy bien. Maniquí. Hay un chingo de cosas ahí donde estaba este güey. Adentro. Wow, ¿vale? Acabamos con 0 pesos. ¿Por qué le voy a hacer? ¿Cayó? ¿Por qué eres así, imbécil? Ya no me voy a decir, güey, que eres un pendejo, güey. Pero un pendejo bien hecho, güey. Que estás 0 pesos para la compañía, pinche jodido. El pendejo. 0 pesos para la compañía. Fan. Metal Company.
No, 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 no. Tiene. No, no, ¡uy! ¿Me salió? La verga, pero. Te recuerdo. Llevaba la escalera, güey. Ram 64. Ah, se murió el Kyle. Y llevaba la escalera. Ah, viejo pendejo. Salió verga la pinche escalera. Mira, güey, se preocupan más por la fucking escalera, güey. Sí. Un gustazo que juegues conmigo siempre. Yo sé que lo disfruto demasiado. Mira, te saco un moquito para que te alivianes. Claro que no. Ey, te saqué el pirrín porque te levantaste, güey. ¿Qué te pasa? Viejo cochino. No mames, loco. Pues Jonathan Beltrán no Gracias contestó. Por compartir, perro. ¿Dirías que te ignoró? Pues ni siquiera lo ha leído, lo que diría yo que es estúpido. Si empiezas otra partida, güey, ¿este se queda guardada o se pierde? Se queda guardada, ¿vamos otra nosotros solos? Sí, pues es que esta ya la tenemos con Johnny. Puro bla bla bla, este señor, puro bla bla bla. Bla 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 bla. Escuche, güey. Escuché algo, loco. Y me asusté mucho. A la verga. A la verga. ¡Uy! ¡Uy! ¡Ayuda! Enero, febrero. Ya mero es marzo, padrino. Sí, ni te cases ni te embarques. Eso es el martes. Casi no, igual. Ni el Chapulín Colorado se aventaba eso. ¡Parkour! Voy a intentar regresar a esto, güey. ¡Verga! ¿Otra vez el espectro aquí me iba a jalar las patas? ¿Qué mierda fue eso? Se me trabó todo y valió verga, loco. Ay, no. Para acá. Ok, para acá. ¿Tienes pila en el internato? Ven para acá, ven para acá, ven para acá. Ahí está. Ya mamamos, güey. Me salió todo, güey. ¿Qué Clayton? Yo tengo el maniquí frente mío. ¿Pero por ahí por donde está el maniquí, no? Tengo el maniquí frente mío, güey, guacha. Se lo llevó, la verga. Hola. Me mató el Clayton a mí también. Ismael no sabe volver, güey. Ahí están mis cosas tiradas, mira. Pero si estás en la nave, cierra esa puerta. Está bien burro, güey. Es que si ¡hola, verga! Si se la puede quitar. ¿Es el Kylo? Valiendo verga. Sí, soy. Están los dos cuerpos de enfrente, güey. A la verga. Cuidado atrás. Se lo mató. Perro. ¿Qué te mató, loco? El pinche perro, güey. No, el maniquí. Ismael, ¿saliste? Voy a suponer que sí, güey. No. No mames, güey.
¡No! Güey, es que cuando salen de la puerta hablaron, güey. El pinche perro los escucha, mamón. ¿Estabas contando las cosas, güey? Sí, güey. Perro. Salió el Isma, dijo no sé qué mierda. El perro lo escuchó. Fue corriendo para arriba de la escalera, luego me vio, intenté escapar, güey, mi cadáver está ahí tirado. Sí, sí, lo vi. A la verga, loco, y es un chingo. Pues es que no mames, güey. ¿Qué, güey? Es que me... Nada, güey. Dilo, güey, no pasa nada. Está muerto. Es que ya lo había dicho, güey. No mames, que justo el hijo en su... Güey, donde se metió el Isma, a la madre, güey. Minas torretas, pero no que tú digas una, güey, sino todas juntitas, güey, pegaditas, güey. Mentira, todo era mentira. Eso vale verga, no hacía falta recorrer todo eso. Estaba arriba. Recorrí todo eso para llegar al cuartito ese de arriba donde sacamos todo, güey, no mames. Poco se habla de que te desactivé todo y tú entras y te hice bien épico. Porque nos vale verga, güey, por eso hablo poco de eso. Y el Kylo valiendo madre. No, me... Hay una pala por aquí. ¿Sí, no? Por eso no tienes amigos, por ojete. Yo tengo toda la pandilla Telmex, padrino. Ya está llorando el chichi porque le dijeron cosas a su papá. ¿Pero ya no existen esos? Somos la pandilla Telmex. Seremos tus amigos por siempre, aunque no existamos. ¡No! ¡Brinca, mal! ¡Puta madre! ¡No me hagas esto! ¡No me hagas esto! ¡Brinca! Tienes que entrar. ¡Cuidado! Tienes que jalarla. ¿Por qué? Bueno, fue mala mía también, güey. ¿Me mamé de qué? No, le dio por lo de las abejas, güey, pero no me miré, no fijé que... ¿Pero de qué hablas? Yo no estoy ahí. Por las abejas, eras tú, ¿no? No, verga. Ah, tú es tu puto Isma. Pero tú estabas vivo, güey. No, güey, a mí me correteó el gigante y me metí a la puerta roja de atrás y me salvé. Pero adentro, me volteé a apuntar el minuto en el que pasó para después el resumen. Y justo estaba apuntando 49 cuando me llevó el espectro, güey. Chisma, hijo de su chingada madre, güey. ¡Quítate, hijo de tu puta madre! Ay, no mames. ¿No bien, jóvenes? No puede, está bien. Bueno, chicos. Gracias. Adiós. Chao. Ya se fueron, así voy a jugar yo solo porque ellos nomás saben valer, verga. Tin tin tiririririri tiririn tiririn tin tiririririn tin tin tiririririn tiririririn tiririn tin tin. Qué bonito está el Miguelito Chamacón, siempre baila chilo, él es bien perro, no como Ismael que le gusta el penejil, y también el Johnny. A ellos les gusta que les piquen el hoyo, pero yo lo sé, ellos son así. Qué bonito es un amigo así de libre, pero ellos son Haze.
El que estaba y le gusta el pipí. El que estaba acá le gusta por el popó. Qué bonito es tener estos amigos tan super geis. Qué bonito, qué bonito. Qué bonita canción, qué bonita canción, güey. Solamente demuestra lo bonito y buen amigo que soy yo, dedicándole y componiéndole una canción a mis amiguitos. Ey, oye, si te gusta esta porquería, a lo mejor te gusta alguno de estos videos. Gracias por apoyar. Hasta luego. Bye.